agus fáilte an seo go dtí an Argentín. Táimid an seo inis le caiicíis go le agus déimiid ag dul típa na háte ar fud an Patagonia, Buenos Aires, sin é. Déimiid ag dul go Ushuaia, El Chaltén, El Calafate agus an seo darnóig an príomhchathair Buenos Aires. Tarling agus cíimiid cadíad na háitena is fearr chun dul an seo san Argentín. An céad rud táimid an seo I La Boca an barrio sin agus táimid chun roiíocht dhéanamh. Carlo! Oh, rock Tháinig go dtí an Argentín ar bhos ó chathair Puerto Natales I Patagon na Chile. Thosaigh ár nachtar Argentínach le tros go baile El Calafate. As seo, cuirmar tros léon áirithe tríd ár múna hóige go dtí an tairghra Perito Moreno suntasach. Thimónimar sa trucail crackgáilta seo. Fuaimar na roiarchas fearr ó na síocháin thosaigh seo de Patagon na Argentína. Chonacamar roinnt fiadhúlra úntach an ré beag agus an olar san áirimh. Bé an céad stadan lá seo ná an fearm seo tradiisiúnta. Áit ar ólamar caifé le roiarc úntach. Ina dhéag sin cuamar isteach I barc náisiúnta an Oirthra áit a bhaigh tú Perito Moreno. Shiúlamar timpeall leis an ngrúpa tros agus léirigh ár dróirí geolaíocht agus nádúir na ceantar doing. Bhí úna orm nuair a fuaimar ar géad léargas ar an Oirthra, bhí sé ollmhór ar fad. Níocha mé le héad riamh I mo chuid taistil ar fad. Ní raibh mé an ann ach úntas a dhéanamh ar bhéad, álacht agus scála an úntas seo. Bhí am séir going le fánaíocht a dhéanamh agus tá roinnt siúlódaí an gur féidir leat a dhéanamh ar an gláirchasán timpeall an Oirthra. Mar a daistelí beag costas tú, tá an rogha freisin agat bád a thógáil suas go dtí an tairsra agus fiú siúil ar an Oirsra cé go gosníonn sé seo na €100. Tar éis gá oíche in El Calafate, bhogamar a raig go dtí baile El Chaltén, baile trasúireachta cotíonnta eile sa Patagon. Sé Sliabh Fitzroy nó an trasúireacht Laguna de los Tres an príomhthairingt atá le feiceáil an seo. Tá sé seo I barc náisiúnta an Oirthra freisin, rud nach raibh is a going. Mar sin, má tá tú, cosú linge, ag taisteal go dtí El Calafate agus an sin go El Chaltén, chuinnig an ticéad an trála sin.
Bhí ar an €10 sa bhreise íoc an duine le dul isteach sa pháirc arís, tuisc nach raibh dóthain taide déanta going ar seo. An targad curtha ar latíomh, bhí an siúlóid seo úntach. Lá fuair gwaifar a bhí ann, ach thug Rourke Fitzroy foiilta dúin go luas a siúlód, agus spreag siad muid chun le núntar aig ar feadh an 4 km is fiche san iomlán. Bhí úna uirinn freisin teacht ar roinnt Cnagarí. Tá campa ann leabhalach suas le háiseanna bunúsacha, ach sin an méid atá ann madidir le lonnaíochta daonna a chiithú. Díreach cosúla Torstead Paine, bhí an uair dhearnach den siúlód grána ar fad, ach biú é nuair chunacamar an lucht data Powerade ag an mar. Fiú ar lá grúama lonraigh an loch sin. Rinnemer ahrú ar gcúrsa beagáinín ar an mbealach arás go Eilseáil Tenerife chun cuairt a chuairt ar Loch Capri. Ní raibh sé fiúntach ar curbe ar lábáisteach ach rinne an boghabáistí do bháilta cútahar. Bhí roinnt bia agus deoch críúla going arás in Eilseáil 10 tar éis an lá fada. An lá dar gcionn bhí sé aontaithe going níos mód an ceantar a eicáil agus rinnemer iireacht drapa suas go puinte áireach Paradon. Ach bhí an aimsir níos goéifar ná riamh agus mar sin ní raibh mar sásta an buail a ghlacha $3 an bealach ar fad suas. Tá Patagonia na Argentina all mhór. Thóga mar eitleán go dtí ar géad ceann scríbe eile, mar bhí sé cófada uing agus anna ar giúlta. Sí Ushuaia í an cathair is deisceartaí ar domhan. Bhí sé seo ar mo lista taistil le blianta, mar ceap méid go raibh sé cúil chun a bheith an méid sin sa deisceart. Former Airbnb an seo thart ar 3 nóméid siúlón gcathair. Tá an bia an seo anna bha, former Milanesa agus stéig anna réúnta in El Turco. Ushuaia mar fuinte tosaigh de chuairteanna go Antarctica. Las muid ar mú séad ag an am seo for réir ach d'éirigh ling trosbád a chuireann áirithe amach go dtí an Canal Beagle. Chuirmar na ticéid seo in áirithe ar an madan i láthair go pásanta. Bhí armád sách mór ach bhí sin riachtanach den na tannta ládra a casachuring agus bhí siopa agus caffé ann le neart siocháin faoi rian. Bé Isla Bridges or Gate Stud, Calínacht éin le go lorga róga artacha. Iníag sin thugam mar cuairt ar an teach solas ag deireadh an domhan, fearró le éclaireur lena chalínacht de Mórón agus Bruegel. Bhí sé seo cóspraíúil, bhí mar tharbheith tóga leis na Mórón súgartha.
agus mud ag boga araig bhíamar go díreach ar an tiúran leis an tuile, agus bhíamar in ann fiú baile i Sile Puerto Williams a eicáil i ggéin. Thrisimar an áit dhearnach agus an áit bhó raibh súla going lei, Isla Martillo. Is colínacht Pyongan í seo le Pyonganí Magellanacha den chuid is mó agus roint Pyonganí gan tuach. Bé seo buach pointe or gcuid ama in Ushuaia, hí na Pyonganí có-glóta. Bhí gá hiúlód eile bartathe going in Ushuaia. Bé an chéad ceann ná Laguna Esmeralda, loch oidhreach geal-data eile. Bhí sé seo tros bus gear 20 nóiméad ón Máile, agus bhí an cosán i bhfad níos éasca agus níos gíre ná siúlódaí eile a rinneamar. Bhí ar lón pacáilta going coslucha solanneachamar arás go Ushuaia. An ládar gcionn rachamar Uber amach go Parc Náisiúnta eile, Parc Náisiúnta Tierra del Fuego. Bhí sé seo bhfad níos saoire ná gá hicéad bus an Gréad Fae. An seo tháinomar ar El Tren del Fin del Mundo, an tréin ag deireadh an domhain, tros tréineach tradiisiúnta sean-aimseartha tríd an barc. Cé gur cosúil go raibh sé seo spríúil, bé an siúlód an planahí a going agus a raig ling ar an Senda Costera, siúlód réadúnta chorram 8 km. Thugad mar cuairt freisin ar an ifig an foiist ag deireadh an domhain an seo. Tá gach rud an seo ag deireadh an domhain chun an iarna ará. Bhí an tá ling níos mó chun nagarí a eicáil an seo freisin. Tar éis Tierra del Fuego, bhí sé in am an Fatagóna ágáil foréir agus etailt ó thuaig go príomhchathair na Argentína. Bé relic Recoleta or géad stádig gahar go nóthach Buenos Aires. Fuaimar tros tróirtha sa múl an seo ar gné chó síalta agus fola túla Buenos Aires agus chunicimar uig Eva Perón.
Ina dhéag sin ciúil numar 3 na Gardini Lusanna go dtí an cheantar fashionanta Palermo. Áta formar dinéir agus faoi numar taitnamh as an a líon Schroide. Thasíomar an ládar gion le trosisiú lóda cuimseach ceithre uair chloig timpeall Lár na Cathrach Buenos Aires. Thug sé seo cóthext úntaach dúing don chachar lán agus de scéal na Argentína féin. Páirteanna gur bearlumm de seo ná cuairt ar an ard aglas, iarthaíochán an Fápa Francis, agus éachamar ann ar athrú Garda ag Mausoleum an General San Martín. Níomar an tros seo sa cheantar Puerto Madero agus bhuilimar tríal as an ceapar is bíní á túil dar bannam Choripan. Búntaach an áit í seo le haig marigí agus a bheith ag siamach chus abhainn. An sin thugamar cuairt ar annachlann écholaíoch Costanera Sur. Sus fáilteacht ón teast throcha céim is cuaig. Ba áit úntaach inar féidir le muintir na háta eáil ag buin taitnamh as picnicí teaghlaigh agus ag fáil faoisimh ó snámh a thógáil i Rio de la Plata. Bhíomar lonathe go háisiúil a gceantar San Telmo don chuaig oíche a chaitheamar i Buenos Aires. An tróna sin shiúlamar timpeall an cheantar seo a bhí lán le dríocht agus le charachtar agus thugamar cuairt ar Vargas San Telmo freisin, áit úntaach go dhaoine a bhfuil dúil móracha i mia. Níomar an lá le roinnt gelato dulce de leche íomnas Argentínach agus cuid den gelato is fearr a bhí agam riamh. An bhd an dargion chachamar níos mó ama is San Telmo. An damhnach a bhí ann agus mar sin bhí marga á túil San Telmo ar siúil. Bhí an atmosfér an seo bríomhar, bhí humor úntaach ag gach duine agus chuidigh seo tango agus milonga i Plaza Dorrego leis sin. Milonga contra Pide Salón, gran bailarín de tango y milonga, quiero un fuerte aplauso para Tony. Y quiero un fuerte aplauso para Marisol Blanco. ¡Bravo, Marisol!
compadre. Con el 900, milonga de varones, milonga de metacierro, con su compadre Chongó. Ó San Telmo thuúlaimar go ceantar il data darbanam le Boca ar a dúchtar a bhuireann soccer Boca Juniors. Bé an ceantar seo an áit a thochraigh go leor inimirchaigh Spánach agus Idálaach síos sa 9 Ba ceantar tátaach é I bhforbairt an tango agus scarach é ón Argentín féin ar feadh tamil gargan 1882. Féintáil muintear na háta a dithe agus a bhirgan na bheile Cos Calafort sna dachanna geala seo chun é chunáil sí chánach seachas garibh agus in nómh meallann sé sin líon mór trasóirí sa cheantar. Dihimar I dáranna tradiisiúntáid seo, mránigh mé an Milanésa agus deocá túil ar dúchtar Fernet le cóg, le céir luimhe searamh le blas neamhghnách. Agus muid ag siúil arás go San Telmo arís chasamar ar an damhsa seo sa bharga a le héad de dhearad den sco leis an lá. Chachamar á lá deireanach in Buenos Aires agus in Argentín ar thros lé ar an drain go Baile Darbanam Tigre. Gá óra cléig ó chuig ó Buenos Aires atá an Maile áling seo site, atá aitheanta ar a throsbád timpeall an Delt Paraná. Tengo esa nostalgia de domingo con lo que quitado llora y oxidado carrusel. Bhí sé sa léir ó na trosbád gá óra cléig go bhfuil teithsaigh ag go leor porteños nó daoine ó Buenos Aires an seo. Ba bhealach úntaach é chun fuarú ón teas 8 céim is trucha freisin. Bhí an baile féin ciún, bhí páirc sprí agus bhí marga ann gan mórán oscailta. Agus mar sin chun deireadh cuirlann ar gcuideama an seo fuairmar stéig áling eile le haghaidh an duine sula neachamar ar an tréin ar ais arís go Buenos Aires. So sin é I gcúir an Argentín gach éine ó na dhia. Bhí caiiciiste le go hiile is go thomláin álaigh a gcuig an seo. Go réir ní raibh an tam a gcuig ach Piazza de Patagonia agus an chathair seo I Buenos Aires a eáil ach seachas é sin go bhfuilm dul go Mendoza, go Córdoba, tá anna chuid áitina even an seo san Argentín so mátá níos mó ama a gus bhulling é sin bíomh go léir ach muna bhfuil mór an ama a gus bhulling
cínta Patagonia agus an cathair íbhing seo. Agus tros le a thógáil an seo go dtí an cathair íbhing seo Tigre is 6 áit difriúil é seo a rís agus níos mód an cultúr Argentínach a eáil. Ach sin é gur an Argentín agus cíhéad mé sa chéad an relative.